NAVO, freida 4 fu februari 2022. Disi na STVS Nyunsu. Na dyindya produksiebedrijf ini Marowijne nownow de e wroko tapu wan moro hei level. Den owktu o produseri na dyindya puiri. Ala disi kmoto na a mofo fu na direktoro fu a wrokokamra fu RO, Agrarische Ontwikkeling, Hermin Pavion. A taki dati fu realiseri a doel disi, den kon hori taki makandra nanga den difrenti dyindya buru fu owktu den kan lever den product na a fabrik disi. Leki fa Pavion e taki, a taki dati altijd ontwikkeling fu na agrarische sector ini a binnenland sa feni krakabaka fu na ministeria. Moro fara a taki owktu dati den project di mus kenki na fasi fa a prani o prani, nanga na fasi fa moro furu oogst kan kon, a taki dati den project disi altijd mus feni krakabaka fu na Libi Makandra, so owktu Granlanti. Moro fara a taki owktu dati den buru fu Perika, Moengotapoe nanga Albina kisi prani materiaal, na sani fu prani na dyindya. So owktu leki fa Pavion e taki, dan krakabaka na agrarische sector, na prani sector fu na binnenland, na wan sani di na ministeria fu RO altijd sa tan du. Moro fara a taki owktu dati den project di mus sorgu taki moro furu oogst e kon, nanga owktu den sistema fu prani, den project di kan leri sma fu kenki den prani sistema, den project disi altijd mus feni krakabaka fu Granlanti. So owktu den buru fu Perika, Moengotapoe nanga Albina feni prani fanowdu fu Granlanti owktu, fu so fasi ala sani kan waka tapu wan fasi di fiti. Un no mus wakti soso na International Day fu Kanker fu so fasi un kan taki fu en. A mus de so taki ala dei un mus memre na siki di un e kari kanker, fu so fasi un kan broko na tabu fu taki fu kanker ini na libi makandra. Ala disi kmoto na a mofo fu Astrid van Eer, en na secretaris fu na Stichting Kankerdiagnostiek nanga Preventie. Moro fara a de so owktu taki Van Eer e taki dati a no wan tan knapu na seikanti, ma a owktu en wan lever wan bijdrage fu so fasi na takru siki disi, na tabu fu taki fu na takru siki disi kan broko, bika te nanga langa sabi na makti. Na thema fu na yari disi tapu na International Day fu Kanker, na sluiten van gaten van de gezondheidszorg. Kanker ini heri grontapu na wan prenspari, na wan siki di e tyari dede, a siki disi de tapu nomru wan ini, na tapu nomru tu ini heri grontapu. Na wan, a nen kanker de gi omeni sortu siki kon na wan di abi fu du nanga siki di kan tast, di kan pori difrenti pisi ini na skin fu yusrefi. Tra sani di den kari owktu nanga na nen fu kanker na tumoren nanga owktu neoplasma's. Wan prenspari sani fu man herken na kanker na taki a e kenki bun snel. Èn bun snel a e kenki bun cel ini yu skin kon tron takruwan. Pe so fasi owktu bun snel a e go ini difrenti organen fu yu skin, pe a e du wan lo takru fromu bruya sani ini den difrenti organen disi. Kanker e kenki den normaal cel ini yu skin kon tron ini abnormaal cellen, pe te nanga langa a e tron wan takru siki ini na skin srefi. Esde ini Bi Joseph kondre, ala memre krakabaka na aanpassing fu na ontwerpwet di abi fu taki nanga na nationaliteit fu Sranan, na Surinaamse nationaliteit fu sma fu dorosei kondre di abi na nationaliteit disi fanowdu. Dati wani taki dati 55 sma fu dorosei kondre o feni na Sranan nationaliteit ini wan syatu pisten. Nownow de minister David Abian, mofo fu Grongudu Afersi, ben taki ini na nen fu Granlanti. A taki dati ala sma di aksi na nationaliteit fu Sranan e voldoen owktu na den eisen di ben poti na taalmenti. A taki dati den sma di de ini Sranan e waka nanga wan illegaal status, dati wani taki den a no Srananman, pe owktu den no abi no wan papira fu tan ini Sranan. A taki dati a pistori disi steeds e kon moro tranga gi Granlanti fu tyari lusu na ini. A taki dati fu na wroko kamra fu na ministerie ya fu skowtu afersi den e du ala sani fu sorgu dati steeds moro minder sma e waka ini Sranan di no abi na nationaliteit fu Sranan kondre srefi. Na Milo Skoro, leki fa un sabi nanga abi A nanga B richting, nownow de wan bigin meki nanga ete wan richting, dati na C richting. A bigin meki na tapu ini Nickerie, na tapu den skoro drape. Pe a no tumsi langa fosi ini heri Sranan na C richting disi o teri. A C richting na a mofo fu masra Milton Top, en na edeman fu inspectie fu den Milo Skoro. A taki dati a richting disi abi fu du nanga den difrenti tongo, talen so bun, nanga ICT. A taki dati den skoro pikin di o teki prati ini a richting disi no abi fu pai skoro moni ete wan leisi. Boiti ICT owktu tekenen, muziek o de wan pisi fu a leri na tapu ini na richting disi. Aardrijkskunde, geschiedenis, biologie, ala den disi e kon ini wan vak di o abi na nen sociale wereldoriëntatie. Moro fara, levensbeschouwelijke vorming, dati wani taki den pikin o leri ini a richting disi fa den mus tyari densrefi na ini na libi nanga fa den mu luku trawan na ini na libi disi. Pe den o leri owktu san Hollandse tongo e kari normen nanga waarden. Ala den sani disi den o leri ini a nyun C richting fu Milo Skoro. Owktu den o kisi wan pisi krakabaka di abi na nen studieloopbaanbegeleiding. Dati wani taki wan skoromeester, so juffrouw o de di o leri den pikin fu meki den juiste keuze di abi fu du nanga skoro afersi. Owktu den sma di klari na C richting disi o abi difrenti fasi fu teki prati tapu den hei hei skoro leki havo nanga vwo. Ini na dorpu Gengenston ini na distrikti Sipaliwini, tapu wan seremoni fasi wan bigin meki nanga na EUCIV project. A project disi abi fu du nanga stroom ini 10 dorpu ini Sipaliwini. Pe presidenti fu kondre Chandrikapersad Santokhi ben de kotoigi fu a bigin disi. Boiti Gengenston, owktu den dorpu leki Pamboko, Amakakondre, Abenaston, Kayapati, Yawyaw, Lespansi, Adawai, Gunsi nanga Nieuw Aurora o abi stroom heri dei. A staatshoofd taki dati a granlanti disi e kon na san a pramisi. Dati wani taki san a pramisi e sorgu tak' e pasa owktu. A taki dati difrenti granlanti kon, den meki den pramisi, a disi meki pramisi pe den sori marki owktu. A taki dati tide den kon fu voer uit san den pramisi. Na stroom di o waka ini den difrenti dorpu disi o waka via wan zonnepanelen sistema, den zogenaamde solar mini-grids. A project disi begroot tapu 6 miljoen euro nanga 225 miljoen Amerikan dala. Den bedrag disi wi o specificeer den ini 5 miljoen euro ini a vorm fu wan kado di un kisi fu na Europese Unie via na Caribbean Investment Facility, pe owktu 1 miljoen euro di un kisi fu na NV Energiebedrijven EBS, disi o kon ini na fasi fu wrokoman, transport nanga sabi. Owktu na projectmanagement nanga service dati o pasa nanga 225 miljoen Amerikan dala. Disi un kisi fu na IDB, pe in feite a no kisi un kisi en, ma na wan leni moni. In totaal wan vermogen fu 1709 kilowatt o panya ini den 10 dorpu disi, pe 524 kilowatt o de gi Nieuw Aurora. Den dorpu collectief o abi 822 mast, pe owktu 38855 vierkante kilometer terrein o krin fu so fasi den difrenti zonnepanelen kan owktu kan abi wan presi fu tan. Presidenti fu kondre seni kari ala sma di abi fu du nanga den a bigi project disi fu poti ala den anu nanga krakti ondro a project disi fu so fasi a kan tron wan sukses. Grantangi fu di teki ten sidon arki luku STVS nyunsu. Munde neti un de a gi en. Te solanga, a dyosi, tan bun.